tutara ewe district ya Nyamira mwaka 92 na ndo mondo turwanire tare kuru Dr. Zakari Onyonga oyuerete kuru Kisii mogetu ole kugamba bako ikaga igoro bagoro itomata lakini oyu manyete nga abagusi n'abantu abamu akoranga Kisii yabeire nene akabolia omosike Daniel Toroticha Arap Moi marehemu abantu abo sipindura abantu abamo lakini tobutolere Nyamira ebo na Kisii otomo DC services yukoreki chichai ekera yonsi akorekanete echire korukutinga ne market mata esengwa kerwe kura ekatigara balia Nyamira ngomene leo sana maene ekera yonsi aba devolution ya achire Wairue County a district area tetwe 92 ne aro ya aje kabe county ya Nyamira njebina ko robotambe omo usi ole Kisii na Nyamira wensi na bandaba to so ko duanese gikorunka otogo chiko chayu go chisiko igonda ipensa be abana ba minto abutwanje tena ndo sige kebare county ya Kisii mosike Simba Arati mosike Onyonka omwana Dr. Zakari Onyonka umachumbo kugamba baka gesona ukoro kwa Anthony Kibagendi omwana omokene ntwanjete batoko motenga batige konya kurwane biseye bisidinia asike Nyamira atige konya kurwane biseye bisidinia otoka yetasike omopako Nyamira ne no yo Kisii kera abantu basike county yabo basabona mwanje ndanda wa minto mwanje mwasipi iwe Simba toko maranga no mwana umuyale ndo torarengera rubiye ucyama tukale mutu bona ndete mboli Simba nga oyise ko cyakoburukani omugusi to go gutwaranguru cyo kwana eruga abantu barako yugorora bakuru agusi ase wonko musaba atige abanda bakare ko sugu muno maye musiye ajwa na yete moko muro enyororo tireto sikke enyororo tireto eto sikke una to nyawalire tora abanda bangwana abororo atosi dinga ya no tu atwara na ne chibuche diga boso na mbona njio no mga kokuruku maisokoro ya nenya kege kutabwate bucherio so ali Nyamira nanje ngoma sabalendo mugaba no itonere ibinda bo mwango wake ominyoke karanga rumuntu ngosikiaro rubago na rutoko ikiara nere president ya serikali igona ya musinyali igara ile chito atare ko karenda chali ile rubago kiroko akini kara arale jebuno mo senator pakatorwa nerere chimbebe cheito especially orobebe ruwabo samaro ruchienda bakese echiro yatinga eyuero ekiaro ne sheria to kobwatia chimbebe ne sheria to ete ndorgo chigwanja mondaje goto chehinka gesona abundo gwanjara niwasa Simba Arati omanyenga abasaja bali ku Nyamira abanyina abasaye abagaka principito agoreki aliye nasikia afanya nini ikina kidogo tabe mindosiba kwa onda dembashwe na robebero ito paka turuturwa nerere na ndero sikwe Nyamira eike ese abe tu mwaka 1992 na naba kansela libalengo mbatebete